Vinaka, ni bula vinaka, na yacaqu ga o Ure Waibuta. Na noqu koro e Muanaira, e Vutia mai Rewa. Au mai vakaitavi tiko nikua ena noqu itutu vaka chairman ni Vutia Development Trust. E dua na trust ka digitaka na vanua, e tiko na kena matakomiti, au vakavinavinaka niu kena chairman tiko ena gauna oqo. Ia au ni vakavinavinaka vakalevu vua na tabacakacaka ni qele maroroi, na vunilewa kei na matatimi me basika mai na loma ni tikina ena siga edai. Me rawa ni mai veivakararamataki, me mai vakamacalataka e vica na veituvatuva rabailevu sa tu ena loma ni tabacakacaka, me na qarava me rawa ni vukei ira kina na itaukei ni qele vaka kina vei ira na itaukei ni vanua. E vakabauta sa matata tu vei kemuni, keimami na tu qo va na tebara. Na qele e sega tu vei keimami. Dua na iwase levu ni vanua keimami bula kina e tu va na loma ni veidogodogo, vanua suasua. Ia ni vakavinavinaka ni vakayacori tiko na veitalanoa nikua, ni sega ni mai wasei ke o ira na itaukei ni qele lelevu se ira na itaukei ni qele lalai. O ira ga ko ira itaukei ni qele kei ira na itaukei ni vanua. Eda vakavinavinaka kina na dela ni vanua vakaturaga e Nadilo ni vaka tiko mai vaya na irairai ni veitalanoa, ka mai keimami vakararamataki na veigaunisala eso e rawa ni keimami muria, me rawa ni keimami yacova kina na eso na matanikatuba sa tadola tu mai vua na tabacakacaka ni qele maroroi me veivuke vei ira na itaukei ni qele, vei ira na itaukei ni vanua. Au vakabauta sa mai matata na veitalanoa nikua, sa vakatau sara tu ga vei keimami na itaukei ni qele, na itaukei ni vanua, na veika keimami cakava vakamataqali se vakaitokatoka se vakaisoqosoqo, me rawa ni keimami duavata me keimami rawa ni qai access taka na veimataqali veivuke sa toka vua na tabacakacaka ni qele maroroi ena gauna oqo. Au vakabauta sa tadola kina na rai. Da tadola na veimataqali gaunisala ni veibisinisi kece eso, va na iwai se va na vanua se na gaunisala ni saravanua. Sa na vakatau sara toka ga vei keimami na digidigi cava me keimami digitaka, na me vaka keimami qai tuvana na kena ituvatuva, kena vakarautaki ena pepa me biu cake yani. Au vakabauta ni sega ni dodonu me dua na ka na tao ka ena vuku ni veitalanoa sa mai vakayacori. Sa vakavinavinaka kina vakalevu, era dabe vakalelevu na lewe ni tikina ena tikina vakaturaga o Vutia me keimami rogoca, ka au vakabauta sa ra marau na lewe ni vanua ena inaki ni veisiko mai vakayacori ena siga edai. Vinaka vakalevu.